Bíblia, wainhira ita halo reflesaun Nai Maromak ninia liafuan importante hodi ita rona i aplika. Ha'u lakohi de'it mak kristaun sira aplika iha liur. Maibé liuliu iha liur. Iha liur ne'ebá maka ita mós hatudu ita-nia hahalok nu'udar kristaun. Iha liur ne'ebá maka ema koñese sé mak ita. Iha liur ne'ebá maka ema hatene sé maka ita. Entaun, importante, irmaun doben sira, wainhira ita halo reflesaun Nai Maromak nia liafuan, ita mós bele aplika ba ita-nia moris. Ohin ha'u sei ko'alia kona-ba Pedro. Pedro nia istória. I Pedro nia istória kompara mós hanesan ho ita-nia istória. Ita-nia istória mós, mai ita dehan hanesan sai ezemplu ba ema sira seluk mós. Wainhira ita estuda Nai Maromak nia liafuan, ha'u hein pontus balu iha ne'e ba kristaun sira, doesn't work. Ha'u hein pontus balu iha ne'e ba kristaun sira. Ita halo reflesaun iha Nai Maromak nia liafuan. Ha'u konvida irmaun sira hodi lee hamutuk ho ha'u iha versíkulu 19. Ida, rua, tolu. Mai ita lee hamutuk. Ida, rua, tolu. Nai Maromak nia liafuan dehan katak Pedro nega Jesus primeira vez. Wainhira sira kaer Jesus, sira atu hedi Jesus, Pedro la'o tuir Jesus. I ema deskonfia katak Pedro dixípulu mós Kristu nian. Ema hatene katak Pedro tuir Jesus. I Bíblia dehan, Pedro tuur hela iha kintál laran. Iha atan ida mai besik nia dehan, ó mós hamutuk ho Jesus, ema Galileia ne'e. Versíkulu 30. Maibé Pedro nega, i ema sira hotu nia oin. Pedro nega Jesus primeira vez, iha ema sira-nia oin. Ema koñese ou ema deskonfia, ou ema deskonfia katak Pedro ema ida ne'ebé ke tuir Jesus. I wainhira ha'u halo reflesaun kona-ba ida-ne'e, irmaun doben sira, ha'u mós imajina, dala barak maka ita mós nega Jesus. Dala barak maka ita iha liur iha ne'ebá nega Jesus. Dala ruma la'ós ho ita-nia liafuan. Maibé dala ruma ita nega Jesus liuhusi ita-nia hahalok. Wainhira sira kaer Pedro, wainhira sira besik Pedro, sira dehan, ó maka la'o hamutuk ho Jesus. Pedro dehan, lae, ha'u la hamutuk ho nia. Ha'u la tuur hamutuk ho nia. Ha'u la koñese nia. Depois tuirmai iha Nai Maromak nia liafuan mós dehan, versíkulu 71, ha'u konvida igreja hodi lee maka'as. Ida, rua, tolu. Depois Pedro sai ba iha portaun, atan ida tan haree nia, i hatete ba ema sira iha ne'ebá: Ema ida-ne'e ohin hamutuk ho Jesus, ema Nazaré ne'e. 72. Pedro nega dala ida tan hodi dehan: Ha'u jura, ha'u la koñese ema. Ba ha'u, ha'u jura, ha'u la koñese ema ida-ne'e. Katak ha'u la'o iha ne'e haree ema ne'e, ha'u mai haree saida mak akontese. Ha'u la koñese Jesus. Hodi pengadu ema sira-nia lapan tea. Ha'u la koñese nia. Ha'u la koñese nia. Lae, lae, ha'u só la'o de'it, ha'u só besik portaun, maibé ha'u la koñese. Ha'u la koñese Jesus. Irmãos, ita moris agora iha tempu ne'ebé ke difisil. Krize ba ema hotu-hotu. Tempu difisil ne'e, tempu krize ida-ne'e, ita presiza, ou ita tenke hati-hati, kuidadu ho ita-nia hahalok. Kuidadu ho maneiras ne'ebé ita moris. Tanba Jesus mai derrepente. Tanba Jesus mai iha loron no oras ne'ebé nein ema ida hatene. Entaun, ha'u labele halimar hodi nega Jesus. Ha'u presiza jaga ha'u-nia an. Se ha'u dixípulu, i buat ida importante, irmaun sira hatene. Pedro la'o hamutuk ho Jesus durante mais ou menos tinan tolu. Loron-loron Pedro la'o ho Jesus. Loron-loron Pedro haree milagres. Jesus kura, Jesus halo ema matan-delek haree fila fali, halo ema ne'ebé tuur la'o di'ak fali, ema ne'ebé mate nia halo moris fila fali. Pedro nia esperiénsias barak loos. Maibé saida mak akontese? Pedro nega Jesus. Depois, irmã, irmaun sira, Pedro mós nega Jesus ba dala tolu. Versíkulu 73, ida, rua, tolu. La kleur, ema sira ne'ebé mai besik Pedro hodi dehan: Ó ne'e ema de'it, tanba ó ko'alia hanesan ema Galileia. Para lai, para lai. Ema seluk mós mai, ou ema sira mós mai, ne'e la'o hamutuk ho Jesus. Tanba ninia ko'alia, ninia logat hanesan ema Galileia. Irmãos, ema iha li'ur ne'ebá, ema ne'ebé ke la koñese Maromak, sira hatene se ita kristaun ka lae. Sira hatene se ita dixípulu Kristu ninian ka lae. Sira hatene oinsá? Liuhusi ita-nia hatais, liuhusi ita-nia ko'alia, liuhusi ita-nia hahalok, ema bele hatene se ita kristaun ka lae. Ha'u la'ós ko'alia kona-ba relijiaun, ha'u ko'alia kona-ba kristaun. Bíblia lee Kisah Para Rasul kapítulu 11, versíkulu 26. Wainhira dixípulu sira tama iha sidade ida naran Antiokia ou Antiokia, Bíblia dehan ba dala uluk, katak primeira vez, ema husi Antiokia bolu sira nu'udar kristaun. Tanba sira hanesan Kristu. Pertama Korintus kapítulu 11, apóstolu Paulo ko'alia kona-ba ne'e, imi banati tuir ha'u, katak ha'u hanesan Kristu. Ha'u hanesan Jesus. Entaun, ema sira-ne'e, sira hatene katak Pedro la'o hamutuk ho Jesus. I sira dehan tanba ó-nia logat, ó-nia ko'alia hanesan ema Galileia. Husi rai ne'ebá, wainhira ha'u hasoru ema husi distritu sira seluk, ou subdistritu, ha'u hatene ema ne'e husi distritu A ka ema ne'e husi distritu B. Ha'u hakarak dehan ba kristaun sira maka Pedro nega Jesus. Versíkulu 74. Maibé Pedro jura no Ha'u la koñese ema ida-ne'e. Ha'u la koñese ema ida-ne'e. Iha momentu ne'e kedas, manu kokolek. Pedro repete fila fali, nia dehan: Ha'u jura, Pedro ko'alia hanesan ne'e. Irmaun, saida mak akontese? Manu kokoré. Wainhira Pedro rona manu nia lia. Irmãos, ha'u imajina Pedro ninia situasaun sai oin seluk. Dala hira maka ha'u nega Jesus? Dala hira maka ita nega Jesus? Liuhusi ita-nia hahán, liuhusi ita-nia sentimentu, tanba ita la'o mós fatin ruma ne'ebé ke Bíblia la fó fatin ou la permite ita atu bá, liuhusi ita-nia atitude, ita envolve an ho buat sira ne'ebé ke la loos. Ita presiza halo reflesaun. Haree to'ok saida maka akontese ho Pedro depois que Pedro nega Jesus. Pedro la'o hamutuk ho Jesus. Pedro han hamutuk ho Jesus. Pedro sira toba hamutuk ho Jesus iha fatin ida de'it. Pedro tau ninia ulun iha Jesus nia kabaas, katak Pedro iha ligasaun ho Jesus. Besik, besik malu, besik duni, hanesan maun-alin, família, i Pedro nega Jesus. Irmãos, ita mós kristaun, se ita la kuidadu, ita mós bele monu ba kuak. Mai igreja, hahi'i Maromak, fó dízimu no oferta, maibé se ita la atensaun, ita bele monu ba sala. Hanesan mós akontese ho Pedro, irmaun doben sira. Hanesan mós akontese ho Pedro. deskulpa. Irmãos, ha'u imajina iha momentu ida-ne'e, momentu ne'ebé ke Pedro nega Jesus, Jesus vizita Pedro nia fuan. Jesus vizita Pedro nia fuan. Imajina Jesus vizita Pedro nia fuan. Ha'u mós fiar Pedro sente Jesus iha nia. Pedro mós sente, ha'u sala. Ha'u halo pekadu ida. Pedro hanoin fila fali Jesus nia fuan. Jesus vizita Pedro nia fuan. Ne'e mós akontese ho ita. Wainhira ita halo sala, Espíritu Santu vizita. Espíritu Santu tama iha ita-nia fuan. Nia ko'alia ho ita, ne'e sala, ne'e la loos, ne'e la justu. Espíritu Santu ko'alia ho ita. Pedro ninia atitude, versíkulu 77. Pedro halai, halai. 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 Pedro halai husi ema sira ne'ebé nia akuza. Pedro halai husi Jesus nia prezensa iha tempu ne'ebá. Pedro halai. Irmãos, wainhira ema balu halo sala, wainhira kristaun sira halo sala, kristaun sira halai. Enkuantu ne'e primeiru sira dehan, ha'u la bá igreja tan. Ha'u la bá igreja. I wainhira sira halai, sira dehan lakohi bá igreja, sira komesa tau todan ba líder igreja. Sira komesa dehan, aban-bainrua, nia ko'alia hanesan ne'e, nia halo hanesan ne'e, nia ko'alia hanesan ne'e, nia halo hanesan ne'e. Maibé afinál, nia mak sala. Wainhira akontese hanesan ne'e, ha'u kostuma halo saida? Maromak vizita sira-nia fuan. Vizita sira-nia fuan. Halo sira arrepende. Ne'e mak tama iha parte ne'ebé ha'u dehan. Arrepende. Arrependimentu. Pedro, wainhira nia rekoñese katak nia halo sala, irmãos, iha lia Tetun dehan, Pedro tanis maka'as. Pedro tanis maka'as. Pedro rekoñese ninia sala. Pedro rekoñese nia fallansu, irmãos. Nia book buka fatin ida, nia tanis maka'as. Portantu, João kapítulu 1, versíkulu 7, versíkulu 8, versíkulu 9. Bíblia dehan katak Jesus ninia raan hamoos ita-nia sala. I se ita konfesa ita-nia sala, Jesus prontu hodi fó perdaun. Ha'u ne'e la'ós para akuza ita, hodi tesi lia ba ita, lae. Ha'u ne'e hodi dehan, se karik ita halo sala, Jesus prontu hodi fó perdaun ba ita. Pedro arrepende. Pedro nia luta sai, irmãos, ha'u imajina Pedro tanba nia fatin ida. Nia hakinia, i nia tanis. Bíblia uza liafuan tanis maka'as. Hanesan hamriik, karik nia hakilar, karik nia hanesan, nia tanbasá, tanbasá ha'u nega, ha'u-nia Na'i Jesus hatete, ha'u sei nega, i ha'u dehan ba nia mai, i ha'u nega duni. Pedro nega Jesus. Pedro, Pedro arrepende. Wainhira Pedro arrepende, mosu oportunidade ida tan ba Pedro. Oportunidade foun hodi harii istória ida foun. Pedro nega Jesus dala hira, igreja? Dala hira? Pedro nega Jesus dala hira? Dala tolu. Pedro arrepende. Pedro trame iha Jesus nia prezensa. Pedro husu perdaun. I Pedro agora iha oportunidade ida foun. Pedro harii istória ida foun. Pedro harii istória ida foun. Ha'u hakarak hatete ba igreja. Se ita monu, se ita halo sala, se ita monu, se ita halo sala, se ita nega Jesus, oportunidade sei iha. Oportunidade sei iha. Fila tiha, ha'u iha oportunidade ida foun. Repete maka'as, ha'u iha oportunidade ida foun. Ha'u iha. Ha'u iha oportunidade foun. Ha'u monu, ha'u sala, ha'u nega, ha'u la'o ho Jesus, ha'u nega nia, maibé ha'u hakat nia, i agora ha'u iha oportunidade ida foun. Kisa Parlasu kapítulu 2, versíkulu 17, ha'u besik grava. Bíblia dehan, Espíritu Santu uza Pedro maka'as. Espíritu Santu uza Pedro. Igreja, mai ita haree. Mai ita haree. Espíritu Santu uza Pedro. Espíritu Santu mostra isso aí. Oh Jesus, Jesus, mai ita haree. Senhor Jesus, abençoa, Senhor. Abençoa, Senhor, kada ema ida, Senhor. Kada ema ida. Ne'ebé ke akompaña nosso programa, ne'ebé ke akompaña a transmissão, abençoa, kura, por Jesus nia naran. Amém. Aleluia. Senhor Jesus, ami agradese ida-ne'e, Senhor. I have decided to follow you. Mezmu dala barak monu, Senhor. Mezmu dala barak, Senhor, monu ba tentasaun. Mezmu dala barak, Senhor, ko'alia sala, la justu, la loos. Mezmu dala barak, Senhor, nega Ita-Boot. Mas, Senhor, ami, Senhor Jesus, ami ko'alia, Senhor, ba Ita-Boot. Ami-nia moris pertense ba Ita-Boot. Ami-nia moris pertense ba Ita-Boot. Se karik ema ruma iha ne'e, ema ruma iha ne'e, Senhor, ne'ebé halo sala, esperansa sei iha. Esperansa sei iha, Senhor Jesus. Oh, Jesus. Aleluia. Esperansa sei iha, Jesus. Senhor Jesus, mai ho nia Espíritu, uza ó-nia oan sira, Senhor. Uza ho podér. Oh, Jesus nia naran. Mai ita kanta. muda.